Marta, volivi faire un pichin dossier per te ne ratar un. Alora siáu vengut aquí per vi far veire la fotz dau Palhon, un dei nòstres flumes, uèi. Cu es qu'a dich qu'èra pas un flume? Fa 36 quilomètres d'en amont fin en riba de mar. Oh! Ancuei es pas tan gròs, ma mèfi, eh? Quora es bilós, s'encala tra 500 e 1000 mètres cubes d'aiga cada segonda. Uèi! Volii pas dire, mas coma la Sena, eh? Alora cau si levar dau mitan. E coma pòdes pas volar coma ieu, anem passar sobre. Eh uèi! E li siam, eh, sobre, eh, oh. As vist? Lo Pònt dei Àngels n'avau, eh? Aquí avètz lo manège, es bèu, eh, oh. Bonjorn, Madama Arata, va ben? Va ben, uèi, siáu envirolada. E tu, que dies? Fa anar coma lo jove. Pòdi ti demandar quauquaren? Eh, vali, que cèrques de bèu? Cèrqui Palhon. Ai pas vist de plancarda. Sas dont es? Palhon? L'as sota lu pins. Aquí sota? Eh, si ve pas coma aquò. Ma passa aquí sota e suarta après lo Pònt dei Àngels. L'ai ben vist en riba de mar e en amont au Palais des Expositions, ma aquí non. Es ver que siás jove, eh? Pòdes pas l'aver ja vist, eh? Dont estàs de maion? Siáu de Estiendorf e siáu pas tan vielh. E coma ti sònes? Mi sòni Momo. Alora, Momo, anem veire un pauc plus aut. Venes? E encuei va ti saupre, an levat toti li estatuas, eh? L'as vist? N'i a plus, oh. Coma va? Oh, Madama Arata, va ben? Eh, va ben, uèi, oh. Coma ti sònes, tu? Mi sòni Damian e cèrqui lo flume. Oh, finda tu, oh. Ma es pròpi lo jorn, oh. Siás de Niça? Siáu de Pescara, ma ai jamai vist Palhon en aquel luec. Eh, aquí èra lo Pònt Nòu, uèi, e an tot cubèrt un jorn per faire la plaça a Massena. Si trovava dont passa lo trombalon. Eh, uèi, eh, l'as vist? E coma va qu'avèm minga panèu per dire que Palhon passa sota? As rason, Damian, porria demandar a la meria. Pòdi venir 'mé tu un pichin moment? Eh, uèi, veni, veni, i anem. Eh, li siam mai, eh, sus la raiada verda, eh. Avètz vist un pauc? E aquí, sabètz cen que li a? Eh, de galòfres, non? Aquò es pròpi la tradicion de Niça. N'i avia un molon avans sus li còlas, sas? Alora, Madama Arata, marcha? Oh, eh uèi, marcha, eh, oh. E tu, que fas? Estudi li bugadieras. Mi siáu mes en tèsta de cercar Palhon per saupre dont trabalhavan. Ma ai pas vist de cartèu. Eh uèi, li bugadieras d'ancuei son electricas, eh, pichon. Es ben aquí que si trovava lo Pònt Vielh, sobre dau Palhon. Ma urosament que li an pas laissat dessota, eh, aqueli bravi fremas. Pòdi caminar un pauc 'mé tu? Eh, segur, coma ti sònes? E qu'an as sus l'esquina? Mi sòni Kevin e ai 17 ans. Eh, fa plaisir de veire un pauc de joves que parlan niçard, eh? Da bòn, oh, son de Niça! Eh, uèi, eh, oh. Allez, manda, Kevin. E siam mai sus dau Palhon, eh, oh! Madama Arata, pòs n'ajudar? Eh, segur, uèi, qu'arriba? Volèm saupre quauquaren. Li es plus lo cavalier que cridava Palhon ven? Eh non, es partit emb una bugadiera, eh? Ma chuto, eh? Cau ren dire, eh, oh! Eh, es ben aquí que si trovava lo Pònt Barla? Ai vist minga escritèu. Es plus aut lo Pònt Barla. Fa ja un moment qu'es cubèrt finda eu, eh? E se continua, serà cubèrt sus de 36 quilomètres, eh? Aqueu de pònt, oh, mai larg que lòng, eh? Alora, i pichoi, dont es Palhon? Es aquí sota!